and exalt your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands to praise you and exalt your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do mighty wonders, Lord. There is no one else like you. There is no one else like you. Oku ke tau mo langi-langi. Oku mau mo whakawhetai I houa whamaoni-oni. Oku ke tau mo langi-langi. Oku mau mo whakawhetai I houa whamaoni-oni. Oku ke lahi, For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. 'Cause you are great, you do mighty wonders, Lord. There is no one else like you. There is no one else like you. Taitari fia toko taha kotoa pehu wawhai ko si sukalaisi I he ako ko ia pe mi he wholofola pe koe Bible Study pe mi he Nuku'alofa Church tonga tapu mautui Nuku'alofa I hala tauwha a hau whiha ngāki me holo whamanatu Queen Charlotte pe aku mau fia lahi I he whenga maria koe ni ke tau inas whakatahai pe mi he wholofola ai otua ki he Nuku'alofa Church koe tapu aki me whakakoloa ia ai manawa mo ui pe me whenga maria oku omi e otua ke te tautolu pe a E kai ke ngā taiga te nau tolu e tau ngahi kempasi kotoa pe, ke tau kempasi ko ia I Australia, I Brisbane, pe ke tau ngahi network he ngahi feitu kehe. Mau fia au pito ke tau to inasi pa mi he wholofola ai otua I he fia fini. Pag mau lotu atu maki mo tolu. Pe ke te nau tolu ai nau kau mai I he tau ako me he wholofola koe mau lotu ia pe mo whakatau wange ke whai tāpu e kina ki mo tolu e he wholofola ai otua. Tau hanga mua ki he lotu pe tau to koko atu I he fia fini. E otua mafi koe mau tamai whakahewani mo ta ngata ai a Fiona. Oku mau hanga atu kia te koe e Sihova mau fie maulahi ho toko ni. Mau fie maulahi alo ofa ai tataki ai a Fiona. Koe kuonga whaingata ai ni e Sihova
lahi hono ngahi pore, lahi e ngahi mea ku hoko, ka ku mau falala kakato kia te koe, tuku atu e mau moui ki he awhiona, whai tāpu e kina mai, pake whai tokonia e o tua, ho kakai, tokoni mai he ngai tapa kehe, o ki ai e nau fie mau he fiaf koe ni. Pea tu ke langi ia peho huawha, he mea kotoa pe kuke whai, ia si suka laisko alo, pea ko mau whaka mo ui, e meni. Tau toki si tu atu foki e ni pe me he sāpati i loa koe sāpati o e whānau. Tau hoko atu e ni ki he sāpati e ngahi whae, pa tala monu atu ki he ngahi whae kotoa pe i he whiawhini. Ngahi whae na mu hoko koe tāpuaki, pa mu kei hoko koe tāpuaki. Pea koe mau lotu ia, pa me he Nuka Alofa Church. Ke ne tāpu e kina ai loto o e whae kotoa pe. He uku iai e ui maolunga e o tuaka te kumou tolu. Pea ku iai e ngahi mana o ku hoko he ahoni, ko uhi koe whahi ngā lotu, mo e loto ko ia o e ngahi whae fita o e aho koe ni. Pea ke hanga e o tua tāpu e kina ki mou tolu, pea ke mou mauha sāpate whae i kuna, sāpate whae monu ia, mo sāpate whae tāpuaki foki i eiki ko si sukalaisi. Pea kai ke ngatai i he wikeni o atu e tau ngai whanonongo, tau hanga atuen ki e tau misiona i he tau koe ni. Whakafou e tau misiona, ko e tau misiona foki. O ku tau mua e tau misiona ke ne whakawawei ai mama ko i ulo ai otua. Ke tokoni i ngai eria, ke tokoni i halau marie, ke whakamoui pe molanga hake. I kai ke ngatai ko e tau misiona, o ku tokoni ia ki hono whakaosi, pe hono tā whakaosi ko ia, o e tau loan i ho tau saione. Pea tau whakawheta i ke o tua o kuiai ai amanaki le rei e osi pe ia i he tauni. Uiai ai whakotuu pea mo amanaki ki he kahau. Hange koe tau tokoni ki he apia ko tohi tāpū. E hoko e tau misiona koe ni koe tāpua ki lai manatui. O kui kai koe tau misiona ki he siasi. Kai koe tau misiona koe tangata. O tau misiona ki tau ake uhi koe tua mafi. Pea whakatauange ki tāpū e kina ki tau tolu. E he otua he whiawhin. Tau hokot ke wholofola ai otua. Te ulau, ha wholofola ma ki tau tolu. Wholofola whai ngofua pe. Wholofola au tau maheni ai. Ka ko whaamu ke ulau pe ia he whiawhini. Ke tau wako me ai i he tau polokalama ko ia he whiawhkoini. Same te au taha hiwa vesono te au mani ma. Wholofola pito whai ngofua ke toko taha kotoa pe kau pe hono lau. Ko ho o wholofola ko e tu hulu ia ki hoku vae. Mo e mama ki hoku hala. I he peluwa he wha, pa koe veso no taha ua. Be hono lau, he koe wholofola ai o tua o ku mo ui mo mālohi, pea māsila lahi i a here tā o ku whakatou mata, pea o ku asi, ki hono wahei o e loto mo e lau maari e, mo e ngahi hokotanga hui mo e uho, pea o ku ne whakaha ai ngahi mahalo mo e whirio i o e loto. Whatawange tāpu e kina ki tau tolu he ki me ne wholofola. Te wako he whiawhini, pe me he wholofola koe ni, i he kaweinga pe he hono whakarea, mahu inga ke whakamama ki tau tolu me he wholofola ko ia ai otua. Mahu inga ke whakamama ki tau tolu me he wholofola ko ia ai otua. Hanga he wholofola, pe hanga he sāme o mai ke te tau tolu, ai whekau malohi au pito, whekau loloto, koe whekau tāpuaki, pea koe whekau o kupeheni, ke whakamaama ki tau tolu, pe me he wholofola ai otua. Pea kono whakarea eni i he sāme, koe ni ene whakarea. Ko ho o wholofola, koe tūhulu ia ki hoku vae, pea moe māma ki hoku hara. Ne o mai e whairea koe tūhulu, whakatata e wholofola koe tūhulu. Koe tūhulu koe ki ao ngaia ki he kakai toko lahi. Koe tūhulu ko hono tau mua o na ia ki he toho taha. Pea hangarewa e he tūhulu o whakahino ai hala o toho taha ko ia. Pea hangarewa he tūhulu o mai e mea ko ia ke tau fōu atuai, pe ke tau aluai. Pea tala mai rewa he whausame ke te tau tolu he whiawhini. Koe wholofola ai otua, koe tūhulu ia ki hoku vae. Ke ilo e whiri o ku ke whai, pea koe whiri ke amanaki ki ai. Ke ilo ai ngahi pore whawhoi tui. Hange koe ni ke u whakatātā aki eni. Ka paurewa o ku iai haongo whainga maarie e ua o mai ke te koe. Pea ke whiri ko whi ia whainga maarie totonu. I he tawhaaki ko ia o ngā ue.
Ko e taimi ko toa pe o ku whakaari mai ai pe tu waki ai hawhai ngā maari pe ko ha ngā haue anga o ku wahe lahi. Ko e lahi taha o ho tau loto te tau whiri ki tau tolu ki he ngā haue ko ia. Ke tala mai ko e tuunga toi maa o lunga hange. Ko e wahe toi lahi ange. Pe tau whiri rewa ki ai. He ko hui ko ki ngā haue ko tau iai kai ke fu sai. Pe kui kai ke fu maa o lunga ai tuunga ko e kute iai. Pe kune hanga rewa o mai ke te tau tolu ai mea ke tau whiri ai. Ka aku hoko e fola ai otua, ko e tū hulu ki ho tau wā e kainga. E iai e ngahi whainga maari e ia e o mai i he ahon. E iai e ngahi whainga maari e tū waki mai ahon. E mata le rei e ngahi whainga maari e ko ia. E ongo maari e ke te koe pia moau, e ngahi whainga maari e ko ia. Ka oku i kai ke utu iau, pe kai tui e fola ai otua, ko e whainga maari e ko toa pe oku o mai, whainga maari e ko toa pe tau fō wai, ko e whainga maari e mea Sihova. Ok, maoni ko whaam ki uki toko ni atua i he fia whini. Oku iai e ngahi whainga maari e pe koe opportunity. Oku tū mai pe tau hanga tu o whihanga hangai mo ia. Oku i kai ke uhinga ia koe whina ngalo ia o otua. Koe mea ia mea Sihova. Oku iai e taimi oku hoko e ngahi mea ko ia oku tau whihanga hangai mo ia pe koha whainga maari e nai. Pe koha tu wake o ko mai. Kene hanga o te si iai e ta tui mo e ta whalala ki otua. Ke ilo ke tonu e ta whiri ko ia mo e ta laka, mo e ta whai tūtuuni e whai, te ta whie mau e ki ta ua ia ai mama o e fola ai otua. Pe koe tū hulu ko ia ai otua. Koe tū hulu pa whai no hino ai otua, o mai ia me ne fola. Koe fola koe tā puaki lahi. Koe fola o ku loloto whatātā ia. He himi koe fola ai otua, koe fu moana loloto. Ai fola ko ia Sihova. Pe koe ui koe fola ai otua koe fu moana loloto. Koe fola ai otua kei ke malawa e he atamai e tangata makupusi. Pe koe hoko rewa e fola ai otua ka te tau tolu. Koe taria ki e tau moui. Whatonga i lawe ai saha mea kou to'o mai ko ia i he e fia whini. Ko ho'o fola koe tū hulu ia ki hoku wa e. Kene hanga o atu ke te koe tū hulu, he kei ke hulu i mama o tū hulu ia. Koe tū hulu e hulu i ofi pe tū hulu ia. Pea koe uhi koe ngahi whiri mahu inga ke tau whai. Koe uhi koe ngahi whai tūtuuni mahu inga ke tau whai. Oku mahu inga au pito ke whakamama ki taua. Oku mahu inga au pito e fola ai otua. He oku hanga e he fola ai otua. O mai ai mea koe ke te taua kui koe sensitiva. Pe koe ongongo fua ki he lau mahari e maa oni o e otua. Ongongo fua ki he lau mahari e maa oni o e otua. Koe tala noa pe ko whakatata aki ki mua. Ka kou to'o mai pe ke te o mai ke ne hulu i aki ai mahu inga e fola ai otua ka te tau tolu. Koe, taimi koe toi sene sine tāpua kia he otua e palahame. Pea koe tāpua ki ko e palahame, i nasi ai pe pea molote ia he tāpua ki o e palahame. Pe wheke uki i o ato e pea ko nakon me fola ai otua. Ka pauna e i kai a whalala o tua pea mo tui o tua a e palahame ki o Sihova na i kai ausia e lote tāpua ki ko ia. Koe monu ia o lote, koe uhi ko e palahame, e ne whetu utaki, e ne whalala, pea mo e ne tui ko ia ki o Sihova. Monu ia anga ia o lote. Ka pau e to'o rewa e palahame me mo ui alote, whaka o whai mo ui alote. Kau ki whakaloto lahi at ke te koe. O ke ilo ka kai nau whalala ki Sihova, mahalo pea kai ke maua nau mea, mahalo pea kai ke iloa ki nau tolu, pea kai ke whaasai ia pe manakoa ki nau tolu. Ka ke ofi ki he kakai ko ia. He koe taimi e tāpuakia ia Sihova, e tāpuaki ia i pea mo koe. Koe monu ia anga o lote, ko e ne ofi koe kia e palahame. Pea tāpuaki ia e palahame he otua, kawai pe mo lote he monu ia. Aluhake e na koloa, aluhake e na kau ngāwe, aluhake e na whangamanu, toko lahi au pito. Pea kamata ke vā kovi a kau ngāwe ia e palahame mo lote, nau whakawhekiki, nau whekihiaki, whefusiaki. Talanga rewa e palahame kia lote, e palahame, o ki kai le rei ke e ta kau ngāwe, he koe kāinga pe ki taua. Ke whe eni, whiri koe ki ha wheitu ke alu ki ai pia moho kau ngāwe, pia koe toi ngā te utoki alu au ia ki ai. Whatonga i rea na ngā koe e palahame kia lote. Oku mahu inga ai fola ai otua ke nofo he ta moui. Mahu inga ai fola ai otua ke nofo he ta whakaukau. He koe tūhulu ia ki ho tau wae. Ki he laka ko ia oku tau whai.
Koe tū hulu e wholofola e otua. Pea na e fie mau e lote ia ai mama e wholofola e otua. Pe koe foi tū hulu ko ia, ke ne hanga whakamama ai whai tūtu uni tene whai. Sai. Haurewa lote pe hanga takai holo lote. Hanga ta lote ki e whahai koe. Hanga ki e whahai koe. Hanga ki e taftafa aki langi. Pea whakatoka ngai e lote ia ai toka lelei e ne lanu mata e ne whaka ofo ofa. Pea whiri rewa a lote ia ki ai. Hanai e mea nai whihalaki he whiri a lote. Koe hae palo pare mai whiri ki e toka lelei. Hae palo pare mai whiri koe ke lanu mata. Koe ne palo pare ma eni. He koe uhi koe toka lelei mo e ne lanu mata ko ia ai whonua. Na e tu uia o pipiki ki sotoma pea mo komola. Koe palo pare maia. Kana i kai te au e wakaia alo te ki ai. Kono toi whakarea taha. Na e whakapōpō uri e kahau ia ko ia ki alo te. Pea koe osi koe whiri alo te. Pea talahange rewa e palahame sai. Alu mau tolu ki ai. Whai tu toni rewa e palahame ki hono whare ki hene kau ngā ue. Mou whe toku katoa e tau ngā o to ota mo e tau mea kotoa pe. Tau alu ke mo ngā. Tau au tau tolu ke potu koe mo unga oku toka kovi oku maka ia ka tau alu ki tau tolu ki ai. O ke ila tā puake whiri a e palahame, he na e whakahino hino ia mei he wholofola ai otua kāinga. Ke whakamama ki tau a he wholofola. Mahalo pē ka pau teu o mai ke te whakaikika nge whakamama e wholofola. Ka pau rewa e iai haki tamasi, hango ki tamai ke toko ua. Ko ki tamasi e taha aluia mauako. Alu mau peo mau wako, te suatu kita ini alu mau peo mau. Kita masih rewa e taha. Nofo holo peia, alu ki kolo ewa, alu ki tahi o kau tahi. Ko ina kita masih kau nofo holo fie ia. Mo ui fie ia e ku alu ki kolo o ewa, o ku alu kau tahi. O ku nofo e api o sio TV, sio katuni. Nofo kita masih pau mo ui fie. Hange ke tau suatu ke ne fie mo ne tau ataina. Toto atu e ne whiri mo ne whai tūtū ni e. Ki ta masi he tahau si alu ki hea ko he pongi. O ke taimi o whaatau te ia. Fou he palo parema mo e mamahi o hea ko. Mahalo pe hala ene resoni pe ako whaatau te ia ke tonu. Iai mua homueka ke he po uri. Hau ke he whiawhi pe ai ene homueka. Alu ki ta masi e tahau wa inga. O ke iloi fuafualo atu pe e na mo ui mo e na nofo ko ia. O ku kamata rewa ke e amai. Ki mama ai whakakau ia ki tamasi koe, he aku alu ia ki he ako o whakamama me iai. Koe ki tamasi koe kai si o lolo ia ki he kahau, he aku ikai ke whakamama e ne whakakau, ke ne ilo i koe kahau ke iaha mea ke aongai, ke ne ngā ue i e kahau. Koe whakatata koe kou o mai, ai mahu inga koe wholofola hai o tua kāinga. He kai ke uhinga Maria ia ke te koe. Ke whakamama koe wholofola e tua. O ka pau, he kai te ke lau e wholofola e o tua. O ka pau, he kai te ke whakalau loto ke wholofola e o tua. Kai ki utoka ngau ia ki o social media, kai ki utoka tango Facebook, mea peia au. Kai oange mua hawhainga Maria ki wholofola e o tua. Ke ne hanga whakamama koe i he whai tūtu uni ofi ko ia te ke whai. Ho whai tūtu uni ko ia i he mea ke whihanga hangai mo ia. Suka tala noko e palahame pia mo lote. Pia alu rewa a lote ia. Alu a lote ia langa hono whare o na ia i he toka lelei o whakahanga pe ki sotoma. Ka pau te ke eke mai nahanga hala lote ikai. Sai peta wa lelei. Ka koe me ahe na kai ke mama ai whakaukau ia mo e loto o lote. Ki he wheitu koe kulanga i hono whare. Alu ai palahame ke toka COVID. Alu ai palahame nofo whainga tā ia. Kau ke whatonga i tā puake wholofola koe ai otua. He wheitu koe na iaia e palahame. Na e kumia ia e palahame kia Sihova. Na e lotua ia e palahame kia Sihova. Pea hanga e Sihova o tā puaki ia e palahame. He na iaia tū hulu o e wholofola ai otua. I he loto mo uia e palahame. Kau whanaunou a lote. Alua lote o langa he toka lere i o whakahanga ki Sotoma. O hovare pe kuo ela lote i loto Sotoma. Ela lote i loto Sotoma. Manatu i koe monu ia anga lote, ko ene pipiki holo ia e palahame. Koe monu ia anga ia lote, he ko e palahame na e falala o tua, na e kumi ke Sihova.
Pea mamahe koe a lote mea e palahame, pea toki ilonga I hona whai kehe, e kāinga ko whaam te utala noa te koe. Oua na a mamahe e ta whalala ke wholofola ai otua. A e ta whakaata ke whakamama ki taua he wholofola ai otua. Ke ne hiki hake hota loto. Ke ne hanga o mai e toa ke te taua. Ai pau ke te taua. Mei he wholofola ai otua. Oua ne hata inde tari aki ai. Tā koe ko si ene monu I ako e pipiki holo ia e palahame. Ko whatonga ia te koe. Ko e ta kei monu ia ko ta pipiki ofi holo ia sihova. Ko e ta monu ia ko ta kei pipiki holo he kakai whalala o tua. Peko ne toa tu peko e alote pena e hanga whewhe. Ai oho ware peku si keiti alote ia o elai loto so toma moko mola. Ke ile taimi nai whaka auhai e sihova. Tutune he o tua tene whaka auha so toma moko mola. Ko e taimi koe nai tutune he o tua kuo hake ipu kātaki ai o tua. Wa'u ko ia polo uto ko ia ngahala so toma moko mola. Kau ai atu. Ko ne wa'u ia koe polo uto ia ngahala so toma moko mola. Pe hanga he o tua ia wa'i hono hou hau. Mari e koe lotua e palahame kia sihova ne kore ki o tua. O toi si whakahawhi mai a lote mohono whare ka ke whatonga ien. Na e alua lote na e tu mari e. Na e alua lote ki so toma moko mola. Na e taulahi hono whamiri. O ke ila taimina atahao mai a lote me so toma moko mola. Na e hama lote ko lote pe monongo o whewhine toko ua. Lote mo o whewhine toko ua. Ko ia pene hao mai. Ko ai ko whehu I. Ko hai kehe ngo tangatani. Ko na kehe en. He na e wholofola a Sihova kia e palahame. I he feitu koe o ku tuu ai, feitu o ku nofo ai, e iai e ne tāpua ki koe whakama, koe tū hulu ia a wholofola e o tua. Ka inga. O kai koe ta whiri koe mata lelei. Kai koe ta whiri koe lau e tangata. Koe ta whiri koe hui koe mama koe koe tū hulu koe ia o wholofola e tua. Tala mai rewa he sāme. Ko ho o wholofola koe tū hulu ia ki hoku a e. Feitu koe e laka ki ai hoku wa e. O whakamama mai a ka te au. He hoko wholofola koe tū hulu. O kune hulu I mai ki a te au. Pea koe wakai koe e tangata si whakapo uri. Kau po uri kai ke ulawa wakai le rei ki ai. Hai ka wai atai wakai koe wholofola e o tuā hia. O ku iai ai mea ku teu he o tuā kene tāpua ki iai koe. Mahalo pehe tai mini koe mea koe kuke wakai ki ai. Kai ke iaha amanaki e ke te koe. Kai ke iaha tāria ke te koe. Ka pau e whakaulo atu. Ai tū hulu ko ia. Ai wholofola e o tua ke te koe. E iai pe nonga. E iai pe fie maari e ke te koe. Tala mai rewa. He ua Timote. Ka paula ke Timote. Ua ene tohi. Vahe ko ia hono. Angai wholofola o hulu I mai mo oni koe ke te tau tolu. Ua Timote pa koe vahe ko ia hono tolu. I he vesko hono uluaki. Pake ilo ai me ani foki e hoko ngai aho whakamui. Ai kuonga whakatu tā maki. Ka inga lotu kau whanongo he whiawhini. Ki wakuat me wholofola o toa mahu inga koe whakamama wholofola ka te tau tolu. He koe konga ia hono ua o sāme te au tāhiwa. Ves te au mani maha. Ko ho wholofola, luaki koe tū hulu ia ki hoku wa e, ua, moe mama ki hoku hala. Tū hulu ki hoku wa e, hulu i o fiatu. Ai laka koe ia, ai whai tū tuuni te uwhahi. Koe taimi koe ku te hongo ia ku whihi tū e mo ui. Te hongo ia koe ke te ilo pokaha mea ke toi whai. Tū ma ke o te whalatolahi atu te koe. Tū koe wholofola heo tua ke ulo mai. He koe ne ulo mai koe ai wholofola. Koe tū hulu koe ai wholofola. Koe laka koe te ke whai. Aluatua e palahame toka kovi. Aluatua e palahame kai ke iaha mea lelei ia hai. Kau kui ai e whaahinga. Ulo ia ai o tuai. Pea nae monu ia. I kai lava ke whakatataua. Ai fu monu ia o e palahame ai. Koe ku tala noa he koe kuonga whakatu tāmaki en. Pea ku ulo mai wholofola he o tua. Ia i whoke ngahi mea tau whihanga hangai moia he ahon. Tau whanongo o mai e tuwaki. Tau whanongo ke ngahi yola o e tuwaki koe nei o mai. Pea ku harewa whiri te te whai. Lere huhu ko ia ai whanau tau nima ke tau tahataha. Pea tau whihi tū tau manawa si nai. Si ai peke malu ia koe tala noine kakai tongolahi he ahon. Tau ope a o huhu ko toa. Koe hui ka pau e toe. Ni riu mai e mahaki. Tau osma teu ki ai. Ka inga kau ki lawe atu te koe. O whilawe i mue maama e wholofola he o tua. O kuke manawa he koe he mahaki. O ke manawa he koe he. Ka o ki ai whainga maama e wholofola he o tua. Ko hono wako, taimi ko kuulo e mama e wholofola tua, o kune hulu I eia ai ātakai o toi lahi yange. Pea kune hulu I atu te koe a whahinga mama o toi le rei yange. Pea ko he whiawhini ia. So kau ki la vetu pe me he pelu baka vahe ko ia hono taha, hono wha ves taha ua.
Pe hono lau ia he pelu, pea koe vahe ko ia hono. He pelu ba vahe no whahaveso no tahaua. He koe wholofola ai o tua o ku mo ui mo mālohi. Pea mā sila lahi i haere tā o ku whakatou mata. O ku asia ki hono wahei o loto mo lau maari e. Mo e ngahi hoko tanga hui pea mo e uho. Pea o ku ne whakaha ai ngahi mahalo mo e whiri o i o loto. Kau te ai atu. O ku ne hanga whakaha ai ngahi mahalo mo e whiri o i o loto. Koe wholofola ia o tua. Koe mea na whai he wholofola. O ku ne hanga ia whakaha ai ngahi mahalo mo e whiri o i o loto. Ka inga tonga kau girea te koe. Koe fu i siu lo loto au pito eni. O kui koe global deception. Ai mea koe ku hoko i mamani aho ni. Pea kui kei ke hanga he kakai o whakatoka ngai ka nau tau whape ai. Koe kei ke nau whakatonga i mama e wholofola e otua. He ku hulu i hifo he wholofola e otua. Koe mea koe nu hoka aho ni koe fu global deception. Pea koe whakamamani lahi e nu hoko. Whakamamani lahi olo. Koe whatu tamake hau ni he kutala ia koe tari loto ni me otua. Koe tāpuake me otua e ka inga. O kui kei ke iaha tāpuake otua e heke. O kei keha tāpuake otua te toi puke ki tai. O kei keha tāpuake otua te toi whaingata i ai. Ko wham ke whakamanatu atu te koe. Koe tāpuake otua o kei merie, o kei monu ia, o kei fia, o kei atala ofa. Koe tāpuake ai otua. Ka kuhanga he wholofola o mai ka te tau tolu en. O ke ila ngai whirio i mai koia ai kakahi. Ke ila ngai whirio i mai koia ai loto o fuu sistem whakatū tāmaki koi no kui ko manu whekai. A ene whirio i mai koi mei mui. Ka ilo ia he tangata he ahon. Hako tangata poto whakatamai o lunga he. Kau kai poto hono loto ke ne iloi. Koe poto ia ko ia whakaulo pe me wholofola o toa me Sihova. Koe te hanga koe wholofola o whakaulo mai pa kune tala mai. Koe mamai kune hulu ia tu. Koe mea ku hoko, koe fu whakahe whakamamalahi. He ko stohi peia he wholofola. E whakatū tāmaki e kua ngā ia. E whakatū tāmaki e kua ngā. Koe lotu ia bea mo e whakaamu ai wholofola e o tua i he whiawhini. Ke mahu inga maari e ke te koe moau ai whakamamako ia mei he wholofola ai o tua. Ai whakamamako ia. O kou tui au ka paunai o mai ia ki he ahoni. Ai whiria e palahame molote. Na ton ke uluaki whiria e palahame ia. Nā ton ki ulak whiri e palang matanga e palahame lote, ulak whiri koe. Pea whiri a lote hia, i he ki i mama koe na ane mau, poipoila koe na ane mau, teu alu au keu tonga lelei, tau hiau whangaman, alu kei mau kau ngā au, nau no whia maari e ai. Pea whiri a ke whia maari e, o tōki so toma. Pea koe toi mai, lote pe, mo neongo o whiwhine ua. Koe whiri koe ia i he tūhulu, mo mama e wholofola e o tua. Te wahalu au ki he, pea koe alu koe ia e palahame, pa tala mai rewa he wholofola, pea wholofola Sihova ia kia e palahame. Te u tāpua ki koe moho hako. Whakaai e o tua ngai tāpua ki kehe. Koe mahu inga ia ai whakamama he wholofola ai o tua. O kia i rea ku ngāwe aki i he whaiva, o pe hono wharea, to be continued. Tau toki hoko atu, ai ako ko ia mei he mahu inga ke whakamama e wholofola ai o tua ki tau tolu he ahoni. He ke ua te te irifia, pe ua te te oho, pe ua te te manawasii, pe ua te te tawhia ngofua e whakamatala ai tangata. Ka te tuu mau pe kita i he mālohi pe moe tala ofa o wholofola ai o tua. Ka inga tonga, koe lotu ia moe whakaamu, ke whakaulo mai mama e wholofola ai tua ke te koe moau. Whatawange mua ke tāpu e kina koe e wholofola ai o tua. Ho wholofola, koe tū hulu ia ki hoku wa e. Moe mama ki hoku hala. Ko ho wholofola, o kune tala mai ai laka pe koe laka tatonu, moe whai tutu tatonu ke u whai. Pe kune tala mai ai mea koe ke u wakai ki ai. Ka pau te tau tala noa, i he ngai mea lala, mea te vita kia Mosese, tau hauai i he kakai nai mea ngau ake wholofola toa, wau me ka apostolo pe hau mai ki ahon. Te tau wofo ko toa pe, he ku kei hoko pe wholofola ai otua koe whakamama. Whalala tangata ki hono poto. Pea tala mai koe māma eni, koe tari eni, pea koe lahiange au kolo ki ai, koe lahiange ai mate. Pea toki whakaulo mai māma e wholofola ai otua. Whalala mua ki a Sihova, pea e ta taki e Sihova ho tau hala. Ke tāpu e kina koe e otua, mei e ene wholofola. Oua mua na ke pehe, ko alu ko ia o vaccine, te ke alu ai ki heri kuke angala, i kai au pito. I kai au pito. Ka pau kuke os vaccine, ka kuke tari a sisu ki loto ki o mo ui, koe
passport e alu ke pure anga o tua. Ko tala noa pe po eni ke whakahaofi koe pe mo au. Pe mei he cloudful deception. Pe koe fu whakahe. Whakamama lahi koe ni oku hoko. Koe mama pe koe wholofola ai o tua. E o tua mafi o kou lotu ke te koe. Tāpue kina e kau whanongo. Pe mei ho wholofola. To e ulo mai ai mama ho wholofola ke mau mo ui kotoa ai si ho. Ke mau mama ngia kotoa pe ai. Pea ke langi ia ho kua wha. Ia klaisi su ko mau whaka mo ui. E meni, God bless. Peace. Kai mahino ki hoku loto Ei ki ho finangalo E fihi pe apuputu E ku alu Kai tau maya na akeli aki Na ake fili si suhoto koni ke laifa ma aku Ikai mahino ki hoku loto Ei ki ho finangalo E fihi pe apuputu e ku alu Ke tau maya na akeli aki E na ake fili si suhoto koni ke laifa aku Ona a emeui o pego tokoni ela e bahulu fau que a toe a eco que desci Deu ona a emeui o pego tokoni Que o manatu ai que cale vale mamai na ake fua e kai faka tatawa a e tu ai sia e he fononga Aku o te fua, bebela ki
alofa e ke whae